Kuv hais koj hais tias koj qhov tsis zoo mas yog vim li no li no, koj qhia rau nws. Koj qhia qhov tias ib, koj yuav kom tau nyiaj, koj yuav tsum tau mus ua li peb ua, Hmoob Meskas ruam ruam na. Nej kib qe xwb los Hmoob Meskas cuag nws tsis txawj kib qe na. Kuv thiab kuv poj niam wb ces kuv txoj hais lwm tus cuag wb tsis txawj kib qe na, saib nej kib qe xwb ntag. Nej dob qaib xwb los saib nej dob qaib yeej tsis kawm tau ib yam dab tsi li los kav liam li ntag, tsuav lom zem xwb rau wb xwb no na. Nej mus dob zaub xwb los nej cov zaub yog yuav muab hais twb tsis zoo npaum kuv cov na los kuv yeej mus saib nej cov li xwb na. Kuv cov kuv twb tsis mus saib na. Nws zoo li ntawd na. Hmoob Meskas ruam ruam nej tsis tas tias nej mus thaij ib qho niag sib cav sib ceg sib ntaus mas neeg thiaj saib. Nej yuav mus thaij ib qho uas ntov ntoo mas vau vig vig voog voog pob zeb mas du dam los neeg thiaj saib. Tsis yog, tsis yog, tsis yog. Koj mus qhia rau tias Hmoob Meskas ruam ruam na. Koj mus txog nram av nkos koj ua me nyuam mus hlauv qhov ceg nrad es muab me nyuam dawj ua dog ua dig nrad xwb los Hmoob Meskas yeej saib ho. Koj hlauv fais mus daig xwb los Hmoob Meskas yeej saib ho. Koj hlauv fais poob qab kev xwb los Hmoob Meskas yeej saib ho. Koj ua mij noj dob qaib, ua fawm noj noj tshais noj hmo noj su tej ntawd los Hmoob Meskas yeej saib na. Tab sis qhov tseem ceeb ceeb yog qhov hais tias ib hnub ob txog peb txog ob txog peb txog mas yog koj nkees na. Koj nquag mas ib hnub plaub txog tsib txog plaub txog tsib txog txhua txhua hnub na. Yog koj yuav ua kom tau nyiaj thiab muaj neeg saib os, koj ua li ntawd os.